Okay, welcome everybody, מ'האלט צום אין ריש עיין ט', סעיף ה'. היינט וועט מען ענדיגן מיט הלכות ריש עיין ט' מיט ריש פ', און וועט מען ענדיגן פרייטאג צונאכטס, און נעקסטע מאל וועט מען אנפאנגען פון פון שבת צופרי צו מ'קען ווי פרי מ'קען דאווענען, און נאך די אלע זאכן ביז צופרי ביז הבדלה גייט עס גרינגער מער מער גרינגערע זאכן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', נר שהדליקו בשבת לחיה ולחולה, א לעכט מען האט שוין אנגעצינדן פאר א חיה פאר א חולה, וילדה החיה ונשרפה החולה, איז מותר לטלטל אם כבה. אויב ס'האט זיך שוין אויסגעלאשן מעג איך עס יעצט נוצן. ס'איז אפילו געווענליך א נר איז א פראבלעם. מ'האט גראדע געזאגט נעכטן, נעכטן טאקע מ'האט געבליבן די מסקנא אזוי ווי דו האסט געטענה'ט צוויי טעג צוריק אז א לעכט, א flashlight אדער אזא זאך, אז אסאך האבן געהאלטן אז ס'איז טאקע מותר ווייל ס'הייסט שוין א כלי. א נארמאלע לעכט איז א פראבלעם בין השמשות, איידער מוקצה גייט, אז אויב ס'איז בין השמשות ווען ס'איז אריינגעקומען שבת איז געווען מוקצה, בלייבט עס מוקצה א גאנץ שבת. מ'האט געהאט געזאגט אז א כלי קען זיין ס'איז בעסער, אזוי ווי דו האסט געטענה'ט. ווייל ס'איז א כלי מילא קען מען עס נוצן צורך גופו צורך מקומו, האט געזאגט ס'איז נוגע פאר געוויסע זאכן. יעצט דא איז. רעדט מען אז אזוי, אז ס'איז אריינגעקומען שבת בין השמשות איז די לעכט נישט געווען מוקצה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען אנגעצינדן. איז נר שהדליקו בו בשבת לחיה ולחולה, אז איינער האט געהאט א קינד, א א יולדת מ'האט געדארפט אנצינדן א לעכט, אדער א חולה וואס מ'האט געדארפט אנצינדן א לעכט, און יעצט דארף מען עס שוין נישט, שוין דערנאך, דאס הייסט בין השמשות איז נישט געווען קיין פראבלעם, מ'האט עס געמעגט אנצינדן שפעטער. איז די דין איז מותר לטלטלו אם כבה אויב ס'האט זיך אויסגעלאשן, והוא הדין למדליק בשבת איינער צינדט עס אן בשבת בשוגג וכבה ס'האט זיך אויסגעלאשן שמותר לטלטלו אדער בשוגג אדער ווען מ'האט געמעגט, יעצט אז ס'איז שוין אויסגעלאשן איז א פראבלעם, בשעת ס'ברענט קען זיין אנדערש ווייל דעמאלטס בשעת ס'ברענט איז עס בסיס לדבר אזוי הייסט עס יא א בסיס, מ'האט געזאגט נאר אין א וועג לייגסט אחורי היד אבער נארמאל מטלטל זיין דאס טאר מען נישט, אבער אויב מ'האט עס געטון בהיתר מעג מען יא, סעיף קטן ט ו. מותר, דאין מוקצה לחצי שבת, נישטא אזא זאך מוקצה פאר האלבע שבת, אנדערע ווערטער אויב אין אנפאנג שבת איז געווען מותר, דווקא אם הוקצה בין השמשות שבתחילת כניסת שבת, אנפאנג שבת, הוא דאמרינן הוקצה לכולו שבת ווערט עס מוקצה פאר גאנץ שבת, אך אף לאחר שכבה, אבל לא בזה שהדליק מערב שבת לחיה וחולה, שיש בו סכנה, שהיה מותר מתחילת השבת לטלטלו, זיי האבן געמעגט אנצינדן אנפאנג שבת, איז לא הוקצה לכולו שבת. לאחר שנשרפה החולה, ס'איז אפילו יעצט דארף איך עס שוין נישט, אלא זמן שהוא דולק בלבד, כל שכן אם הדליק בשבת גופא לצורך חיה וחולה, דלא היה דולק כלל בין השמשות, איז בוודאי לא הוקצה לכולי יום, ס'איז אפילו ס'איז געווען ערב שבת טענה'ט ער דא, ס'איז דא די לשון איז מ'האט עס אנגעצינדן אין שבת, זאגט ער לאו דווקא, אפילו פון ערב שבת ווייל כ'האב געמעגט איז עס מותר. לטלטלו אם כבה, מ'מעג עס רוקן אויף ווען ס'האט זיך אויסגעלאשן, היינו דווקא לצורך גופו ולצורך מקומו. ווען ס'שטייט דא אז ס'מותר, מיינט נישט אז ס'מותר אינגאנצן, דלא עדיף משאר כלי שמלאכתו לאיסור. Every כלי, every מנורה, every לעכט איז א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'איז געמאכט צו טון א איסור'דיגע זאך, נישט געמאכט פאר היתר'דיגע זאך. ממילא, even though גראדע די לייכטער איז דא וואס האבן געוואלט טענה'ן אז היינט שיינע לייכטער איז געמאכט פאר, איז דא א השתמשות, גאר א גרויסע השתמשות פאר מענטשן זאלן זען. וואלט איך זיך זען איך בין רייך. יא. Okay, דאס איז, מ'וועט אנקומען דארט צו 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 מוקצה, אבער פשטות איז נישט ס'איז נישט אמת אזא סברה, ס'איז א געהעריגע כלי שמלאכתו לאיסור, ממילא טארסט נישט נוצן צורך גופו וצורך מקומו. והוא הדין, למדליק בשבת איז געשטאנען דא בשוגג, הא? ביי די שמחות מ'לייגט די גרויסע candelabras ווייסטו אינמיטן פרייטאג צונאכטס ביי די סעודה. זיי האבן נעכטן נעכטן זייער גוטע קשיא, זייער גוטע שאלה, אונז האבן נעכטן געלערנט אז א גוי מעג עס טון לצורך גופו צורך מקומו יעדע אפילו א עכטע מוקצה, ס'הייסט ער קען נעמען דאס, קען זאגן פאר די גוי, די waiter, איז געהעריג אראפצוטראגן, ס'איז א גוטע טאקע א גוטע. Right. And you want to clean off the table, you want to take off the טישטוך, he is allowed to take it off, he allowed even tell him to take it off. ווייל לצורך גופו צורך מקומו מעג מען לכתחילה. ס'דא א פאל וואס מען מעג, אויב ס'איז געווען היסנע, איז געשטאנען מעג מען אפילו פאר nothing, אז מ'וויל נישט ס'זאל גע'גנב'עט ווערן, דאס איז געשטאנען די חידוש אין סעיף ד', איז געשטאנען אויב א מענטש האט געטראכט פון ערשט נישט דווקא היסנע, ס'הייסט אויב מ'ווייסט מ'גייט עס אראפנעמען, איז כאילו היסנע, ווייל איך ווייס איך וויל עס אראפנעמען דורך די גוי. Why? אה. כ'מיין מ'האט געזאגט דעמאלטס אז ביי ביי בעלז אין בעלז נוצט מען טוט מען אויך אזוי, מיין איך, אזוי האב איך געהערט, איינער האט מיר געזאגט. אז מ'האט איינמאל בא'גנב'עט די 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 אזוי האב איך געהערט פון איינער בליי, ער האט געזאגט מ'האט בא'גנב'עט די לייכטער דארט איין יאר, איין וואך, איז מען מאכט, they put it on wheels and they move they they push it out right after טיש. Okay. שוין, איז ווי ט ז, לטלטל מקוה, היינו דווקא לצורך גופו צורך מקום דלא עדיפא משאר כלי שמלאכתו לאיסור, שוין. והוא הדין, איז געשטאנען דא והוא הדין אויב מצומצם בשוגג, הכל מטעם הנ"ל, ואין מוקצה לחצי שעה בשיעשר אף אחר שכבו, בשוגג שטייט דא בשוגג, נקט בשוגג, דלא איירי ברשעים, מען רעדט נישט דא פון רשעים, און באמת אפילו דליקה במזיד גם כן מוטל לטלטל אחר שכבו לצורך גופו ומקומו, הואיל ולא היה מוקצה בתחילת כניסת השבת. אז בעצם האט נישט צוטון איינס מיטן צווייטן בשוגג אדער במזיד, א פאל ווי ביי א שמשות איז נישט געווען מוקצה ווייל מען האט עס נאכנישט געהאט אנגעצינדן, אפילו שפעטער קומט איינער א ער איז א רשע און ער צינדט עס אן אין שבת, יעצט נאך ס'לעשט זיך אויס איז שוין אויס אלע פראבלעמען פון מוקצה, ס'האט שוין נישט די פייער, און פון בין השמ די פראבלעם פון בין השמשות האט עס אויך נישט, אז ס'איז אמאל געווען מוקצה ממילא בלייבט עס מוקצה איז נישט דא די פראבלעם אויך נישט, קען מען עס רוקן שוין דאס איז סעיף ה, סעיף ו'. סעיף ו' דארף מען דא צוריק צו עמוד א'. ו', נר שלא הדליקו בו באותו שבת, אפילו הם של חרס, דמאוס, אפילו היא של נפט, דמסריח, מותר לטלטלו, דמוקצה מחמת מיאוס, מותר. עפעס וואס איז מיאוס, און בעצם ס'פעלט אויס מסביר צו זיין, ווייל ס'דא א באוויסטע זאך פון גרף של רעי. גרף של רעי, א גאנצע סוגיא אז עפעס וואס איז זייער disgusting, למשל א pamper, garbage, ס'פילט זיך אן garbage, בעצם ס'מוקצה, ווייל ס'נישט דא וואס צו טון דארט, ס'איז אלץ junk. איז דא א היתר, חזל האבן געזאגט איך בין דער וואס איז געקומען דיך אסר'ן מוקצה, איך זאג דיך עפעס וואס דו קענסט נישט זיין באקוועם מיט דעם, ווי גרף של רעי, ס'איז א מוקצה אבער ס'איז דא א היתר פון גרף של רעי. דא שטייט אז ס'נישט אז אז רעדט מען פון א זאך וואס איז נישט as disgusting אזוי ווי יענע זאך, וואס מ'קען גארנישט טון, ס'איז אביסל, ס'איז נישט קיין געשמאקע זאך, ס'איז א חרס וואס איז מיאוס, ס'איז oily און disgusting פון חרס. של נפט דמסריח איז מותר לטלטלו דמוקצה מחמת מיאוס מותר. דאס הייסט, ס'איז נישט דא די היתר פון דארט. דאס הייסט, מ'דארף מסביר זיין וואס איז די נפקא מינה פון דא און דארט. דארט רעדט מען, דאס הייסט ס'איז דא די טז וואס פרעגט די קשיא. די תירוץ איז זייער פשוט, אז דארט רעדט מען פון אז איך גיי זיצן דארט. די היתר פון גרף של רעי איז, האסט א pamper, ווי א פלאץ ווי דו גייסט זיצן, אדער א פלאץ ווי דו דרייסט דיך let's say אויף דיין porch, right? אדער דיין חצר ווי דו ממש ווי דו דרייסט דיך. אבער דו האסט א garbage און א פלאץ ווי דו דרייסט דיך נישט, דו האסט נישט קיין היתר צו רוקן, ס'נישט דא קיין היתר. די פראבלעם איז, חזל האבן געזאגט איך וויל דיך זיין באקוועם, קענסט עס גיין רוקן. דא זאגט מען אז ס'איז דא א היתר, אין אנדערע ווערטער ס'ווערט בכלל נישט מוקצה, ווייל ס'איז אז ס'איז דא א היתר ווייל ס'איז נישט דא קיין איסור, נישט נאר ווי דו גייסט זיצן, איבעראל איז מותר, ווייל ס'איז א מותר'דיגע זאך. ו. מותר לטלטלו, ואף דהוא כלי שמלאכתו לאיסור, מכל מקום לצורך גופו צורך מקומו מותר כמו שכתוב ש"ח סעיף ג', מותר הואיל ועיקר תורת כלי עלי' וחזי לכסויי לבי מנה, דא קען מען יא באדעקן עפעס, ממילא איז מותר. דארט רעדט מען פון א disgusting זאך וואס מ'קען דאס אויך נישט טון, איך ווייס למשל א pamper, א garbage, קענסט נישט באדעקן עפעס אויך נישט וואס איז ממש זייער זייער נישט געשמאק. שוין, זיין. מנורה בין גדולה בין קטנה. סאו דא דארף איך מאכן א קליינע הקדמה. בעצם, די סוגיא איז א סוגיא אביסל שלא למקומו. דאס בעצם דאס בונה מצוות, דאס איז שין ג שין ד, מיט אוהל אפשר אביסל פון שין ט ו. ס'איז ס'איז גאנצע סוגיות, אבער די שפיץ וואס מ'דארף דא קענען איז, אז דא דא גייט מען רעדן פון א זאך, אז ס'איז דא א חשש חמור עס צו טראגן א געוויסע זאך, ס'וועט זיך צוגיין, ער האט זיך צופאלן, און עס האב איך מורא עס גיין נאכדעם עס צוריק לייגן, ווי א מנורה. און די כלל איז אזוי, די כלל איז אז עפעס וואס איז דרך צו מאכן רפי, ס'הייסט נישט שטארק, איז מותר צוריק צו לייגן. עפעס וואס איז געמאכט שטארק, טאר מען נישט, ווייל דאס הייסט בונה, און מען נעמט אן אז עפעס וואס איז א גאנצע נייע כלי, מען וועט שוין מסביר זיין ווען מען קומט דארט אן, אבער מען מאכט עס let's say זייער שטארק מיט א screw, אדער זייער א נייע זאך זייער שטארק, איז א פראבלעם. עפעס וואס איז רפוי ואין רפוי, somewhere in between, איז דא א מחלוקת אין דעם, און יעדעס מאל דארף מען דן זיין, אבער ווען מען רעדט פון עפעס די דרך, normal מאכט מען עס שטארק, טאר עס נישט מאכן אפילו שוואך. ווען איז נוגע? ס'איז נוגע let's today's days let's say די משל פון opening up your table, יא א מענטש האט אסאך געסט, ער וויל אויפמאכן זיין טיש, צולייגן א leaf whatever, ער וויל extend ן זיין טיש, איז די דין איז אז אויב ס'איז נישט tight, ווען מען די שטיקל וואס דו לייגסט אריין איז נישט זייער tight, איך מיין רוב איז געמאכט, you have to like maneuver it צו לייגן פונקטליך, אבער ס'איז מסתמא נישט אזוי שטארק, אזוי וואלט איך געזאגט, קען זיין יא, ס'ווענדט זיך יעדע טיש, בקיצור, אויב דיין טיש איז נישט זייער זייער tight, נאר you just have to slide it in, איז עס מותר לכתחילה סיי צו מאכן און סיי אראפצונעמען, נישט קיין פראבלעם, אין שבת, ווייל דאס הייסט רפוי. אויב ס'איז עפעס in between איז א שטיקל פראבלעם, אבער אויב ס'איז זייער שטארק מאכט דארף מען אפילו אריינלייגן screws, דעמאלטס וועט זיין א פראבלעם. קיצור מ'דארף דן זיין יעדע זאך פאר זיך. שוין, זאגט די הייליגע מחבר, מנורה בין גדולה בין קטנה, א מענטש האט א מנורה, אם היא של פרקים, ס'איז געמאכט פון שטיקלעך, איז אין מטלטלין אותה, טארסט אפילו נישט רוקן דאס, פארוואס? דחיישינן שמא יפול כ'האב מורא ס'וועט אראפפאלן, ותתפרק, און ס'וועט זיך צעפאלן, ויחזירנה יעצט עס צוריק לייגן, ונמצא עושה כלי, דו מאכסט יעצט א כלי, און מאכן א כלי, ענדיגן די כלי ביסטו אדער מרכיב בפטיש אדער בונה קען זיין, אפילו אם אינה של פרקים, אפילו אויב ס'איז נישט געמאכט פון שטיקלעך, אלא יש בה חריצים, סביב, ודומה של פרקים אסור לטלטלה, זייער א גרויסע חומרא דא שטייט דא, ממש א חומרא על גבי חומרא, דאס הייסט דו טארסט נישט טראגן עפעס האסט מורא ס'וועט צעפאלן, זאגט ער אפילו עפעס וואס האט נאר אזעלכע זאכן וואס עס זעט אויס אזוי ווי א screw, דאס הייסט ס'איז דא אזעלכע חריצים, lines, וואס זעט אויס ווי א screw, זעט אויס ווי שטיקלעך, אפילו ס'איז fake, ס'איז נישט עכט שטיקלעך, איז אסור. so דאס פארשטייט זיך איז נאר א פראבלעם נאר עפעס וואס קען זיך צעפאלן, right? עפעס איז געמאכט פון שטיקלעך אבער ס'גייט זיך נישט דא די חשש ס'גייט זיך צעפאלן, נישט דא די פראבלעם, let's say someone has א מנורה אדער א לייכטער, right? so we said יא, מיר האבן נעכטן גערעדט, וואס איז א מענטש האט א מנורה און ער וויל עס קענען רוקן, עס קען זיין ער קען עס רוקן, ווען עס איז אויסגעלאשן קען ער עס זיכער רוקן אויב אויב ער האט עס געלייגט א, אויב ער געלייגט let's say א חלה אויף די טיש, אדער אפילו עס אפילו עס איז נישט אויסגעלאשן אינגאנצן, אויב בנחת האלט די משנה ברורה קענסטו עס רוקן מורא'דיג בנחת, זיכער מאכן אז די oil שאקלט זיך נישט, קען זיין ס'איז זייער א שווערע זאך sometimes, but קען זיין מ'קען עס טון. so דאס איז לגבי די טלטול, אבער וואס איז לגבי די שטיקל? ס'איז געמאכט פון צוויי שטיקלעך, right? most מנורות איז געמאכט צוויי שטיקלעך אדער א לייכטער, דאס קומט נישט אריין אין די חשש דא, ווייל דא איז די חשש א זאך וואס צעפאלט זיך, א מנורה פאלט נישט, ס'וועט אראפפאלן און צו smash ן, ס'וועט זיך נישט צעגיין וואס כ'האב מורא מ'וועט צוריקלייגן, יא, so מילא איז נישטא די חשש. מנורה, זאגט די הייליגע משנה ברורה מנורה, כ"א, אפילו היא חדשה שלא הדליקו בה מעולם, איז א כלי שמלאכתו לאיסור איז א פראבלעם. ונמצא עושה כלי, עיין בטז ועיין לקמן סימן תקי"ט סעיף ב', א גרויסע אריכות, let's not go into that. ואם דרכו להיות רפוי, אויב די דרך איז אז מען מאכט עס איז א שוואכע זאך, ס'איז not a tight thing, שרי כמו שכתוב שם שי"ג סעיף ו', ועיין שם מה שכתב משנה ברורה לענין כוסות של פרחים, א כוס וואס איז געמאכט פון שטיקלעך, און דארט רעדט מען ארום פון די אלע מיני זאכן ווי עפעס וואס איז שטארק און דארף נישט מורא ס'וועט אראפפאלן, אדער let's say covers פון באטלעך וואס איז, ס'הייסט נישט קיין ווייל איך דארף עס ארויפדרייען הייסט עס בונה מצותי יעדעס מאל איך לייג עס ארויף, ווייל ס'איז געמאכט אזוי ארויפצולייגן אראפצולייגן, קיצור די אלע מיני תירוצים וועט מען רעדן פון דארט בעזרת השם יתברך. ודומה, וואס איז געשטאנען דא ודומה? דומה של פרקים, אז אפילו ס'האט נאר די lines, די חריצים וואס זעט אויס אזוי ווי ס'איז א screw, איז אויך א פראבלעם, אדער א screw אדער פון שטיקלעך איז אויך א פראבלעם, פארוואס? משום דמיחלפי של פרקים, מענטשן וועלן זיך אויסמישן, מענטשן מיינען אויב אה איך זעה דאס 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 געטון, און דו ביסט דאך דער וואס לערנט די דרשה יעדן טאג so דו קענסט דאך די הלכות, אלא מאי מעג איך שוין טון א אנדערע זאך אויך, מענטשן כאפן די נפקא מינה. ודע, ולפי המחבר בסעיף זה, אסור לטלטל הנרות שלנו, שקורין לייכטער, אף שלא הדליק בו מעולם, דהרי עשויים של פרקים ס'איז געמאכט פון שטיקלעך, האב איך מורא מ'וועט עס צוריק לייגן, און מה שכתוב בסעיף ו' דמיירי בנרות שלא היו עשויים פרקים, דער וואס שטייט דארט אז מ'קען עס יא רוקן רעדט מען פון נישט פון פרקים. שוין, דאס איז דעם. נעקסטע סימן, סימן רפ, תשמיש המיטה בו ב' סעיפים. תשמיש המיטה מתענוגי שבת היא, ס'איז פון תענוגי שבת, לפיכך עונת תלמידי חכמים הבריאים מליל שבת לליל שבת. א תלמיד חכם זאל עס טון ליל שבת לליל שבת, מען האט שוין געזען אז די ביאור הלכה אין רמ ברענגט, און אסאך נעמען אזוי אן, אפילו א תלמיד חכם מאכט עס, זאל עס מאכן מער ווי מער ווי איין מאל א וואך, מאכט עס at least צוויי מאל א וואך, זאל מאכן צוויי מאל א וואך, זאגט די הייליגע משנה ברורה א', עונת, ויהא זהיר לקיים עונתו, וואס הייסט ויהא זהיר? דאס איז א לשון פון א טור, און די די ב"ח איז זייער מאריך אין דעם ענין, און ער גייט שפעלט, לאמיר ערשט ענדיגן די לעצטע שטיקל און צוריק גיין צו די ב"ח, ווייל ער ברענגט א חלק פון די ב"ח דא, ויהא זהיר לקיים עונתו, מצוה לאכול שום בערב שבת, או בליל שבת, והוא הדין שאר דברים המרבין זרע, עיין בסימן תר"ח, דארט רעדט מען פון ערב יום כיפור, און דארט שטייט, הא? אז? אה, דאס איז דאס? דארט רעדט מען אז ערב יום כיפור זאל מען דאס נישט עסן, ווייל ערב יום כיפור זאל מען נישט עסן זאכן וואס ברענגט זרע, איז דא זאגט ער נארמאל ערב שבת יא, so וואס די ווארט, וואס איז די ווארט פון דעם, פארוואס דארף מען דאס, פארוואס זאל מען דאס טון, איז בעצם, ס'איז איינע פון די 10 תקנות פון עזרא הסופר דאס מאכט די תקנה, ס'איז נישט עפעס א סתם ווי חסידישע מעשה דאס, עזרא הסופר האט שוין געמאכט די תקנה כדי אז ס'זאל מרבה זיין בזרע, כדי מענטשן זאלן וועלן מאכן עונה, יא, כדי ס'זאל זיין א, אז מ'זאל וועלן די ווייב, ס'הייסט מ'זאל זיין א ליבשאפט. Someone once, איך האב גערעדט מיט איינעם אמאל, he was like, ער האט גערעדט, איך ווייס נישט, דא שטייט דארט, דא שטייט דא. איך האב געזאגט, ערשט פאר אלעס, זיי מיך מסביר וואס שטייט אין דעם סימן, לאמיר לערנען א סימן אין הלכות שבת. אז וואס? אז מ'זאל עסן דאס, א גמרא, תקנות עזר, כדי מ'זאל וועלן זיין נאנט צו די ווייב. כתוב בספר חסידים סימן שין צדיק, די שמן מבטלין התאווה, דארט שטייט פארקערט, רק שמן צלי מרבין זרע, דווקא אויב ס'איז געבראטן, צלי, צלי, איז עס מרבין זרע. עוד כתב בכל הדברים מליחים מעטין, וכן קטניות ועדשים מבושלים כשאין מליחים מרבין איז יא, וועגן דעם איז טאקע די chickpeas און די אלע זכר בונדלעך, איך ווייס די אלע מיני זאכן וואס מענטשן עסן, איז part of the reason וועגן דאס. אפשר וועגן דעם גנב'ן די חברה עסן שוין טשולנט פרייטאג אדער דאנערשטאג נאכט, קען שוין אויך אפשר דאס הייסט שוין ערב שבת, all the beans וואס איז דא דארט. Okay, יעצט ס'איז דא אינטערעסאנט, זיי ברענגען צו אז די גרא האט געזאגט אז די תקנה איז בעצם דאס, אבער ס'קען זיין ס'ליגט אין דעם אנדערע טיפע זאכן, האט ער געזאגט אז אפילו בחורים זאלן דאס נעמען. Interesting. קיינמאל נישט? קיינמאל נישט. Joking וועגן דעם? יא. Wow. ר' מאטל האט נישט געטאנצן מיט די בחורים אין ישיבה האט מען נישט גענוצט קיין אפילו קיין garlic powder. Wow. הום? יא. Okay. איז ווייטער. יעצט איז דא, אינטערעסאנט, אז דא דא שטייט אז מ'זאל עס טון ליל שבת, right? און בעצם ס'איז דא אפאר, די ריכטיגע וועג קען זיין אז א מענטש זאל עס טון א מענטש זאל ערב שבת אויכעט, right, איז זאל ער עסן, right? דא שטייט מ'זאל עסן ערב שבת. איז מיך איז אייביג גע bother ט דאס, איז ערב שבת, נישט ערב שבת, אסאך מענטשן טון עס מיין איך מ'עסט נאר פרייטאג צונאכטס. און בעצם האב איך געזען אזוי אין די יעבץ שטייט, די יעבץ סידור היעבץ ברענגט אז ניין ס'מיינט נישט ערב ס'מיינט ביינאכט טאקע זאל מען עס עסן, אבער אסאך פלעצער שטייט נישט אזוי, אסאך פלעצער שטייט די משל, די מגן אברהם ברענגט דאס פון א משל, די משל שטייט ערב שבת, פארוואס האט ער געשריבן ערב שבת? עס איז אנדערש. נישט פארוואס, עס זעט אויס אז דער, הא? אה, וואס א אנדערע ענין פון יא. פרנסה עפעס, ניין? יא. קיצור, אבער שוין, עס קען זיין that you gotta check the taste the chickpeas שוין ערב שבת אויב א מענטש קען אפשר, שוין. גראדע איז דא א תשובה פון די דברי יציב, איז אביסל אזא controversial תשובה, ער שרייבט דארט אז פון דעם ברענגט ער א ראיה, דאס אז מען עסט בונדלעך, פלעגט מען אריינברענגען ביים טיש ביי אלע רעביס, און די רעביס פלעגן פירן גאר לאנגע טישן, און למאי איז פשט אז מוצאי שבת האט מען געדארפט בועל זיין און נישט אויף שבת. אזא חידוש וויל ער זיין טענה'ן, אבער פארשטייט זיך דאס איז א חידוש לכאורה וואס פשטות איז נישט דא שטייט דא, יא? שטייט דא שבת שטייט דא. ער לערנט ס'מיינט מוצאי שבת און ביז 12 אזייגער. שוין. איך האב מורא אז ער האט געוואלט אז די עולם זאל בלייבן ביים טיש, ער האט געהאלטן אז די טיש איז וויכטיגער, עס קען but מיך bother ט איז אז שרייב דאס קלאר, שרייב דו האלטסט אז די חסידים האבן געהאלטן אז דאס איז וויכטיגער, פארוואס דארף ער אנפאנגען צו טוישן א שלחן ערוך? Okay, who am I זיך צו דינגען מיט די דברי יציב, but איך מיין פשט אביסל אקעגן וואס שטייט פשט דא. הבריאים, לפי כחלישי כח, אינם חייבים רק לפי כוחם. איינער וואס האט נישט קיין כח, דארף נישט. מליל שבת, וואס איז געשטאנען מליל שבת? אז מען זאל עס טון פון ליל שבת לליל שבת. היינו לבד ליל תפילה, ס'איז אפילו א תלמיד חכם, איז ליל תפילה דארף ער זיכער, חוץ פון ליל תפילה יעדע שבת. צריך לזהות כל מי שהגיע הלילה, חייב להראות חיבה, יתירה ואהבה עם אשתו, ואין צריך לומר שלא ירגיל שום קטטה בערב שבת. דאס איז די ב"ח. דאס איז די ב"ח וואס האט געזאגט, ער האט א שטיקל אריכות דא, ער ברענגט כמה, קודם ער ברענגט די וואס די היי זוהר, און סיי ער ברענגט א גמרא, די גמרא ברענגט אז רבי חייא, די שווער פון רבי ינאי, איז געווען א גאנצע א גאנצע וואך איז ער געבליבן אינדערהיים, אין ישיבה לערנען, און ערב שבת אהיים געקומען, איינמאל איז ער נישט אהיים געקומען, א גאנצע מעשה איז געשען, ער איז געשטארבן וועגן דעם, זיין ווייב האט זיך געהאט א גאנצע חלישת הדעת, וואס איז די פראבלעם? ער ברענגט, בויט ער ארויס פון דעם איין זאך, און די טור ברענגט די גאנצע מעשה, זאגט ער וואס די טור מאכט אזא אריכות, נישט מער ווי נארמאל, ווייל ער וויל אז די עולם זאל פארשטיין אז א מענטש האט א חיוב ערב שבת זיך צו זארגן אז ווען ער קומט צו פרייטאג צו נאכט זאל זיין ווייב זיין אין א good mood און זיין ווייב זאל זיין פרייליך מיט אים. אז ער דארף ארבעטן ערב שבת, העלפן אדער זיין אין א good mood אדער זיין וואויל צו behave ן. הא? That's it, יא. איז אויף דעם אויכעט. שוין. בית. מותר לבעול לכתחילה בבתולה בשבת, ואין בו משום חובל ולא משום צער לה. נישט דא קיין פראבלעם פון חובל, ס'הייסט ארויסנעמען די דם, פארוואס? די דם מיפקד פקיד זאגט די משנה ברורה, דהיינו שהדם פסולים אינו מובלע בכותל הבית הרחב. דאס איז די פון די סוגיות וואס אין די ליטווישע לערנט מען עס יא, אין כתובות דארט אין אנהייב, אין די חסידישע לערנט מען דאס נישט, וואס איז די ווארט? וואס איז די סוגיא? וואס איז די ווארט פון מיפקד פקיד? אז די דם הייסט נישט אז ס'איז אין די וואנט פון די מענטש, ס'הייסט אז ס'ליגט אזוי ווי אין א כלי, יו just have to open up די לאך פון די כלי, ממילא האט ארויסרינען די דם. די מקום שפשט המנהג אנטשולדיגט, דם צום איין מובלע בכותל הבית הרחב, אלא כנס שם כמפקד ומצנע בתוך כלי, וזה פסחו שיצא הדם מתוכו, ס'וועט ארויסקומען, והנה, יש אומרים במקום שנתפשט המנהג להחמיר בזה, אין להקל להם. ס'געווען פלעצער מ'האט מחמיר געווען אין דעם, אל תעש כסף חלילה לעשות איסור בזה, ובירור שמעתי חסידים גאוני עולם, נהג מעט מהיתר בזה, על כן אין חשש חומר זו כלל, והמחמיר אין אלא מן הטמאים. אין אמאליגע צייטן איז געווען גאר גאר נוגע דאס, ביז מענטשן האבן חתונה געהאט, יא, מענטשן האבן חתונה געהאט פרייטאג מיט שבת, יא, פרייטאג מיט, יא, פרייטאג צונאכטס, אזוי ווי דו זאגסט, so פרייטאג צונאכטס איז געווען. right, so ער גייט יעצט רעדן פון דעם, ועיין לקמן, so בעצם אזוי, okay לאמיר זעהן, ועיין לקמן סימן שין ל"ט סעיף קטן י"א, במגן אברהם דלכתחילה ראוי לייחדן אחר החופה ייחוד גמור קודם השבת, מ'זאל מאכן ייחוד פאר שבת, דיש אומרים דחופה שלנו לא מיקרי חופה, ס'דא וואס האלטן אז אונזער חופה הייסט נישט קיין חופה, ואם כן שיתאחדו אחר כך בשבת יהיה אחר כך כשקונה קנין בשבת. דאס הייסט ס'דא דריי שיטות, צוויי זיכער, אפשר דריי אויכעט, וואס איז חופה? דאס הייסט די קידושין איז די רינגל, נאכדעם איז דא חופה, right? so וואס איז די וואס איז די וואס איז די חופה? אדער די חופה איז די חופה that we call אן די פיר שטאנגן, אדער אריינברענגען אין די יחוד room, מאכן א יחוד, אדער איז דא וואס האלטן אז אז ס'פאנגט זיך שוין אן פון באדעקן די פנים. so whatever ס'איז, האט ער מורא אז אפשר די איך די שיטה איז אפשר להלכה איז נאר די שיטה איז גייסט אריינברענגען מיט דיך אינדערהיים, זאגט ער מאך יחוד, מאך זיכער אז דו מאכסט שוין יחוד ערב שבת ווייל מ'קען נישט קונה זיין אום שבת. שוין, אבער די פראבלעם איז נישט קיין פראבלעם נעמט מען אן. און פארוואס האבן די מענטשן יא חושש געווען? די מענטשן האבן יא חושש געווען אביסל אויף אויף די ענין פון מאכן א פתח, טאר מען נישט מאכן א פתח, ווייל אפשר הייסט עס אזוי ווי דו מאכסט א כלי. און די מתירים וואס האלטן אז מ'מעג יא אויפמאכן איז אז ס'איז נישט קיין פראבלעם פון ווייל זיי האלטן אז אזוי ס'איז א מלאכה שאין צריך לגופה, ווייל פארקערט מ'וויל עס נישט, בעצם א פסילה הייסט אייביג א גרעסערע זאך, אין אנדערע ווערטער פארקערט ווי אז ס'איז נישט אויפגעמאכט איז א בעסערע זאך פאר די מענטש, איז א זאך וואס ער וויל נישט, איז א מלאכה שאין צריך לגופה, און לצורך מצוה, און עס הייסט א מקלקל די פרוי, די אלע סברות צוזאמען נעמט מען אן אז ס'איז מותר. okay, א גרויסע שכוח.